Stojan, svi me znate. Kada vidim dobru ribu odmah skačem. Prvi nastup preko krenut sam za Švicu. Tina zove, kaže dođi na Ibicu. Tamo čekaju me cice i kokteli. Bikini plaža, tople pogledi su vreli. Dalje krenula turneja po Evropi. Ribe u Austriji, Nemačkoj su profi. Kako seksi, seksi, seksi. One su seksi, seksi, seksi. Kako seksi, seksi, seksi. One su seksi, seksi, seksi. One su seksi, na njih svi se lože. One vole skupo, njima se može. One ne vole da furaju jugom, a ti voliš da ih deliš sa drugom. One su seksi, na njih svi se lože. One vole skupo, njima se može. One ne vole da furaju jugom, a ti voliš da ih deliš sa drugom. Ćao. Ćao! Evo, malo snimke napravimo za Hej ti! Kako vam se sviđa Jill, je dobar? Super! Jače, jače, jače! Ekstra! Idemo dalje. Evo dve devojke došle u Jill. Kako vam se sviđa Jill? Super je! Da, super je. A tebi je se dobro sviđa Jill? Odličan je, da. Hej! Jesi Put pijan? your hands up! Ajde, put your hands up! Put your hands up! Come on, come on! Idemo dalje. Evo ih dame po maskama. Alo, nemoj da se stidiš. Nemoj. Evo ova devojka hoće nešto da kaže. Ciao! Da slavite? Ha? Da slavite? Ik versta steden met die, ik versta niet zien. Som vi twitter in. Ha? Onze Sarmische Club, Amsterdam. Super! Ik ben het eerste Mal da met Fotografen mit der Kollegin. Ja was? Super! Super. Ich wollte sagen, Wie gefällt die Stimmung da im Club? Gefällt der Jill allgemein? ja, super! Die Stimmung ist toll, die Musik ist immer gut. Es ist immer ein bisschen gemischt und alles. Und eben, die Kollegin ist hierher gebracht, sie ist immer da und sie sagt, sie geht super. Warum haben ihr alle Masken an? Männer! Masken? Ja, weißt du, die Kollegin in Bautrobe, sie ist in Rot und wir sind in Schwarz. Und, Wo ist die Kollegin? sie ist mit dem Körbchen am Sachen verteilen. Ah, die suchen wir nachher auch noch. Ja, und Darf ich einmal die Maske umsetzen? Nein. Gut, wir gehen mal weiter. Bora. Jesi fotografe, hej ti. Šta je? Jesi dobar? Jesam! Uživa čovjek, a? Mora Ima slikat ženske, ima sve. se. Ima.